Guys, jonete bang phul ke sapha lok morning morning. Phul hai cream. Kopuna ta dopik putol. Mir bang ning dopik la mir hai aphan. Ning sing sampik lo. Mir le sapha lote. Hi. Hi, good morning. Good morning puna ta. Jo, palang no da. Jo, la ta keklem lo. Sele lepik bo nang ka. Kesapha tanglo jo lahai ke. Pu-an ta dola. Hai. Koson lo? Jo. Ba. Osomar atum sapha lo ba. Morning, morning. Sele lepik bo, morning, morning. Sele lepik ta pulang. Klem nai, keklem ke. Mehang chimur mepin la. Brush ta mari repin la. Kam klem o palo. Pen la outfit lo mir. Ot nang po. Mir hai ke sapha lote. Domestic ke. Taprang, taprang. La oxygen. Nang ke morning morning ta biscuit chop. Hi. Ning ke oi ta host. Puna ta do bo. Oh, lahai ta rem na lang ba. Jo, lahai ta jo. Bap dolo. La sapha phete avelo bo. Ang evang sit lo jo. Brush ta mari re lang da. Brush mari re pen la. Kethur pen. La o kam klem phit. Hai. Tharve chuji. Ai, morning, morning, tharve cholong le. Jo, lagi non se sap sap la. Jo, kam klem pik lagi sele le o. Akrom le thit tanda kam sele le la. Oh, la inut ke jo keklem vlog la. Lapu man anaros. Kumane. Laglang me. Dalim. Jo, lapu-an ek side ek bagan lo dak penat ke. Tharve ta avelo bo. Puna tharve lo non le. Oh, dak hem do ke. Hem, oh, rose kepamen bo dolang bo. Duita dolang. Ante dak. Jo, jo, la, la, tharve chui dha. Tharve chamun ran lang the jo. Lapu van eno ho. Da van eno sokta. Jo, pai pen aso he do chelo le jo. Pai ba kon thet ta. Sopo ba chongkreng jo. Ketheng chongkreng puma. Da nang bi-et non de. Da ikha tharve van pino de, la nang bi-et te. Khai lo. Khabor lo itu, puali itu. Hi, hi guys. Hello guys. Video banalo.